Allahuta'ala ma loponyata mayi to kitabi de'u ti Isa Almasih mona'o mayi mowali Jurusalamati to duniya boti. Tutumu li Isa boti odelo bukti Tiyo ngotaliyo ta ma pilopohabari mayi lo mongonabi. Ti nabi Yesaya ma lopohabari, ta dulahu ngota ma omboda'a wawu ma motutu mayi ta la'ikikinga ngota. Pilotutuwaliyo odelo melopoganapu nubuwati lo mongonabi boyito. Kitabi Suci ma lotombangayi de'u pilotutuwaliyo kudusi botiye metanggulaliyo Walao Allahuta'ala. Utiye u artiliyo ti Isa metanggulaliyo Walao Allahuta'ala to delomo pahamu rohani wawu dila odelo pahamu lo manusiya. Ito ma lo'onto u ma lowali botiye moli tutumuliyo. Tiyo ma lohune mata mongongoto, ma longambungu dudusawalo, ma loheyinga to tawu ode Allahuta'ala wawu melojanjiya tambati tuwawu to delomo bilulo'a lo Allahuta'ala u kakali. Tiyo ma longohi ma'o batangaliyo u pogantiliyo ma'o dusa wawu muli mombongu mayi molawani mowutu, nga'amila motu'ude wolo rencana lo Allahuta'ala. Ti Isa lotahuda, diyaluwo ngota ma'o ta mowali mohama tutumulu'u, wa'u mongohi ma'o moturuti kahandaki'u lohihilawo. Tutumu li Isa dila bo wamba'o mopoganapu u ma tiluladiyo mayi lo mongonabi, bo mopopatatayi obobanariliyo lo Pirimani lo Allahuta'ala u mopiyohe boyito. Mongonabi ma lotombangayi Pirimani lo Allahuta'ala yito sampurna, Pirimani-Mu kakali ya Eya. Ti Isa lohihilawo ma lotahuda hulungo wawu alamu memoantulu bolo iya'u kakali. Ti Isa ma longohi tutumulo u mopiyohu, bo to'u manusiya dila ta'ati ode Allahuta'ala to soroga, utiye ma loponyata mayi manusiya ma lolawota dalaliyo lohihilawo wawu huhutu boyito ma lowali pontolo manusiya wolo Allahuta'ala. Kitabi ma lotombangayi, ito nga'amila ma lohutu dusa wawu akibatiliyo odelo mowutu. Utiye ma loponyata mayi opopate lo rohani mobubuaya wolo Allahuta'ala sambe dulahu kiyama. Odelo Allahuta'ala ma loposadiya ma'o himbala'i pogantiliyo walae Ibrahim, odiyolo Tiyo molawa mayi oli Isa, me mate pogantiliyo olanto, tutumuliyo opopate wawu obonguliyo, muli me mopo'opiyohe hubunganinto wolo Allahuta'ala wawu manusiya nga'amila ta paracaya ode o-Liyo. Masatiya ta hidudu'a oli Isa dila bo wamba'o ambunguwoliyo to dusaliyo, bo Tiyo olo ma moposalamati olanto monto hukumani lo Allahuta'ala u mo'ohe boyito. Timongoliyo ma momaso ode soroga wawu motitola woliyo pe'enta ngohilaya'o lo tutumuliyo. Tutumulunto botiye wawu obebasiliyo monto totalanto wawu kawasa lo dusa u ma yilohiliyo mayi li Isa ode timi'idu manusiya ingontiye botiye. Tawari boti dila momakusa maso ode agama tuwawu, bo momaracaya ma'o ode oli Isa ta lotahuda, wa'u titihula hemongoko'a pintu. Wonu woluwo ta helodungohe suwara'u wawu momu'o ma'o pintu, wa'u maso ma'o modudunggaya woliyo. Wonu odito, ito musi mohuwalinga ode Eya wawu paracaya ode oli Isa u maso ma'o ode tutumulunto, mongambungu dusawalo wawu mopowali ma'o olanto u motu'ude wolo kahandakiliyo. Ito dila mowali mongarati pasali li Isa wonu ito momake akalinto meyalo wolo pikirangi lo manusiya. Ito mololimo oli Isa sababu toliangiyo wawu karuniyaliyo moli imani odelo huhutu wawu mohuto modudu'a o-Liyo. To wakutu tawu sadiya mowali modudu'a oli Isa Almasih, timongoliyo mowali mobisala ode o-Liyo to delomo du'a u mowali tanggulonto. Ingontiye botiye, wutato ma sadiya momu'o ma'o tutumulo wutato ode Allahuta'ala. Wonu odito, dudu'i ma'o du'a botiye to delomo hila lo wutato. Eya, watiya paralu ode Ito Eya. Tarima kasih to opopatento to ayu salipu ode dusa latiya. Watiya ma mongaku wawu motobati monto dusa latiya. Ma hu'o ma'o pintu lo hila latiya wawu ma mololimo olanto ode ta mo'osalamati wawu Eya latiya. Tarima kasih ma longambungu dusa latiya wawu ma longohi tutumulo u kakali. Pohutuwa mayi watiya ode batanga u motu'ude wolo kahandakinto. To'u watiya ma lowali paracaya ode Ito Eya. Amin. Ti Isa lotahuda ode ta hidudu'a o-Liyo, "Totonula himba'u ma lo'odungohe suwara'u, Wa'u ma motota olimongoliyo wawu timongoliyo ma lodu'a ola-U." Alihu ito motoduwo tutumulo mopiyohu u ma pilojanjiya li Isa, Ito tonula'o ta hidudu'a oliyo ma lobisala ode Allahuta'ala timi'idu dulahu moli du'a wawu mobaca ma'o Firimani-Liyo. Timongoliyo ma losilita ma'o ode tawu wuwewo pasali lo Eya wawu ma lowali tuwawu wolimongoliyo ta motoli'ango wawu modudu'a oliyo. Toloma ma'o janjiyaliyo u mopiyohu. Wa'u ma yilohiyaliyo mayi kawasa to soroga wawu to alamu. Ototayi ma'o, wa'u wolimongoli mololayita sambe ode dulahe momoli.